Le réveil sonne, non comme une invitation, mais comme une condamnation. Tu ouvres les yeux, encore à moitié dans ton rêve, et déjà le programme a commencé. Se brosser les dents, se doucher, préparer le café, chaque geste ressemble à une case cochée dans un script invisible. La journée a à peine commencé, et pourtant elle est déjà planifiée. Tu es dans la voiture, le front crispé, arrêté à un feu rouge. À côté de toi, un homme fixe le vide. Derrière, une femme tape nerveusement sur son volant. Tous bougent comme des pièces dans une machine, et personne ne demande « Pourquoi ? Vers où ?» C'est simplement la vie. Et pourtant, cela ne ressemble pas à la vie, cela ressemble à une représentation obligatoire où chacun connaît son rôle, mais personne ne comprend la pièce. Au bureau, la même mise en scène. On rit au bon moment, on hoche la tête quand il faut, on dit « Ça va ?» sans attendre de réponse sincère. C'est une danse infinie de masques. Certains jouent si bien qu'on pourrait croire qu'ils ont répété toute leur vie pour ce rôle. Et d'une certaine manière, c'est le cas. Voilà ce que l'on pourrait appeler la matrice. Pas de câble, pas de robot, seulement le sérieux avec lequel nous faisons semblant que tout est définitif. Nous courons comme si la vie devait être livrée à l'heure, comme une déclaration d'impôt à l'univers. Et voici le comique. La souffrance commence exactement au moment où tu crois que la pièce est réelle. Tu crois que le refus de ton patron est une défaite de ton être entier. Tu crois que l'avis du voisin sur ta voiture dit quelque chose de ton âme. Tu crois que ton rôle est ton visage. Imagine aller au théâtre et voir Roméo et Juliette mourir. Les larmes montent, mais tu sais, c'est du jeu. Demain, le même acteur jouera Hamlet et mourra en porc, et personne ne s'inquiète pour sa santé. Dans la vie quotidienne, pourtant, nous oublions cette distance. Nous voyons la tragédie et croyons qu'elle est à nous. Et c'est pour cela que ça fait mal. Non parce que la vie l'impose, mais parce que tu oublies que c'est une pièce. La douleur est le prix du sérieux. Alan Watts dirait « L'univers adore jouer ». Mais nous avons décidé que nous étions trop importants pour participer. Nous nous voyons comme un roi d'échecs alors que nous sommes des danseurs dans un jeu, persuadés que chaque coup décide de l'éternité. Regarde de plus près, c'est presque comique. Des gens assis en réunion avec des visages si graves qu'on dirait qu'ils décident du destin de l'humanité, alors qu'ils discutent seulement de la couleur du nouveau logo. Nous nous chargeons d'un sérieux écrasant dans des scènes qui n'ont presque aucune importance. Puis, parfois, une fissure apparaît, un instant où tu entends le café qui goutte, le silence entre deux respirations, et soudain tu vois, il n'y a pas de mur. La matrice n'est pas une prison, seulement un décor en carton. La tragédie continue, les scènes se déroulent, mais tu commences à pressentir. Peut-être que ce n'était jamais le monde qui te blessait, peut-être seulement ta croyance dans le poids du jeu. Et à ce moment précis, un petit rire t'échappe, un rire de toi-même, de ton sérieux, de toute la mise en scène. Regarde le quotidien avec un peu de recul. Tout semble soudain une scène, soigneusement préparée, chorégraphiée jusqu'au moindre détail. L'élève dans la cour qui fait semblant de savoir où il appartient. La mère à la caisse du supermarché qui sourit alors qu'elle est épuisée. Le cadre qui serre ta main comme s'il devait prouver son existence. Chacun porte un costume, chacun connaît son texte, et tous se déplacent comme si c'était la représentation de leur vie. Mais derrière chaque costume se cache une insécurité. Chacun sait que le sourire n'est pas toute la vérité. Chacun sent que l'uniforme, le costume, la robe ne sont que des coquilles. Pourtant, nous traitons la pièce avec un tel sérieux que la moindre déchirure du costume paraît catastrophique. Quelqu'un t'ignore et tu crois disparaître. Une plaisanterie à tes dépens et tout ton corps se crispe. Un faux pas et tu crois que le monde t'a démasqué. C'est presque comique de voir à quel point nous nous efforçons de jouer parfaitement. Nous répétons nos visages, polissons nos voix, travaillons nos gestes, juste pour donner une bonne impression, comme si la vie était un entretien d'embauche sans fin, où personne n'explique jamais pour quel poste nous postulons. Nous hochons la tête dans les couloirs, sourions dans les salles de réunion, serrons les mains comme si nous avions tous signé un même contrat invisible, mais personne ne sait ce qu'il contient. Voilà la matrice. Pas une prison technique, mais un raison d'attente, un script invisible qui murmure « Sois comme ceci, sinon tu n'es rien ». Nous croyons devoir jouer le rôle à la perfection, et c'est là l'hypnose. Depuis l'enfance, on nous entraîne à ce théâtre. Sois sage, ne fais pas d'erreur, ne montre pas ta faiblesse. Jamais on ne dit « ce n'est qu'un jeu ». Au contraire,
Chaque voix insiste, si tu sors du rôle, tu perds tout. Pas étonnant que le moindre échec nous semble un désastre. Et pourtant, au fond, nous savons. Quand un enfant perd à Monopoly, il pleure comme si c'était la ruine. Mais le lendemain, il rejoue et personne ne croit qu'il est vraiment en faillite. Seuls les adultes prennent les dettes de la rue de la Paix comme si la banque allait venir frapper à leur porte. Nous confondons le carton avec la réalité et on oublie que ce n'est qu'un plateau de jeu. C'est là que la douleur commence. Non pas dans le jeu lui-même, mais dans notre sérieux. Non pas dans le masque, mais dans notre croyance qu'il est notre visage. Alan Watts adorait cette ironie. Plus nous prenons l'insignifiant au sérieux, plus la vie devient lourde. Nous portons des briques sur notre dos et nous étonnons de la difficulté de marcher. Nous craignons de perdre le jeu, alors que la seule vraie perte est d'oublier de jouer. Et parfois, un instant, le rideau se lève. Tu es assis le matin, le café goûtait et tu vois, il n'y a pas de mur, pas de machine centrale, pas de contrôle secret, seulement des décors, des couleurs, des masques que les gens portent par peur d'être transparents sans eux. Le théâtre continue, oui, les scènes s'enchaînent, mais tu sens que ce n'est pas la fin du monde si un rôle trébuche. Ce n'est que du théâtre. Et peut-être est-ce justement à cet instant qu'un petit rire t'échappe. Un rire de soulagement devant l'effort, le sérieux, le vacarme. And then the strangest thing happens. The world remains the same, and yet everything is different. The alarm still rings, the coffee still drips, the cars still pile up in traffic. But the weight is gone. Because now you begin to play along. Not as a victim, not as a fighter, not as a spectator, but as a dancer. What does that mean? It means you no longer defend yourself as though every gesture were an attack. You are no longer afraid of losing face, because you know it was never your only face. You can laugh when you stumble, you can cry when a scene ends. But the crying is clear, without bitterness. The laughter is free, without mockery. See how ridiculous things become from this perspective. We act as though a missed email were a cosmic disaster. The stars tremble because you didn't reply. Or take the panic of a presentation. We shake as though facing the electric chair, when it's only a screen, a few slides, and a handful of people who'd rather be somewhere else. Alan Watts called it the cosmic joke. We build prisons out of cardboard and call them duty. We dress in costumes and forget they are costumes. We search for freedom, while all the while we are free, just too busy to notice. And that's the point. Liberation doesn't mean the theater stops. It means you know it's theater, that you no longer lose yourself in every scene. You stay in the play, but light-footed. You dance with the noise, with the silence, with chaos, with order. Every move is play, every mistake a step in rhythm. Even defeat carries music, if you take it lightly. You stumble, you laugh, and in laughing you feel it was never dangerous, it was only a dance. And see the paradox. Precisely because you have lost the seriousness, you can give yourself more fully. You love more deeply. You laugh more heartily. You cry more clearly. But you are no longer trapped, because you know every role passes, every mask falls. Even pain becomes part of the melody, a deep note that makes the song richer. You don't need to avoid it. You only need to hear it. Once you understand life as theater, something amazing happens. It doesn't lose intensity. On the contrary, everything becomes sharper, more colorful, more alive. But the heaviness drops away. You see the lightness of all events, even the most dramatic and shaky. And in seeing the lightness of it all, you see you are free. Always free. Alors survient la chose la plus étrange. Le monde reste le même, et pourtant, tout est changé. Le réveil sonne toujours, le café goûte, les voitures s'entassent dans les embouteillages, mais la lourdeur a disparu. Car maintenant tu joues,
non plus en victime, non plus en combattant, non plus en spectateur, mais en danseur. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire que tu n'as plus besoin de te défendre comme si chaque geste était une attaque. Tu n'as plus peur de perdre la face car tu sais, ce n'était jamais ton seul visage. Tu peux rire quand tu trébuches. Tu peux pleurer quand une scène s'achève. Mais les larmes sont claires, sans amertume. Le rire est libre, sans moquerie. Regarde comme tant de choses deviennent ridicules vues d'ici. Nous agissons comme si un email manqué était une catastrophe cosmique. Les étoiles trembleraient parce que tu n'as pas répondu. Ou la panique d'une présentation. Nous tremblons comme devant la chaise électrique alors qu'il ne s'agit que d'un écran, de quelques diapositives et de collègues qui préféreraient être ailleurs. Watts appelait cela la plaisanterie cosmique. Nous construisons des prisons en carton et nous les appelons devoirs. Nous portons des costumes et oublions que ce sont des costumes. Nous cherchons la liberté alors que nous sommes déjà libres, simplement trop occupés pour le voir. Et c'est ça le point. La libération ne signifie pas que le théâtre s'arrête. Cela signifie que tu sais que c'est du théâtre, que tu ne te perds plus dans chaque scène. Tu restes dans la pièce, mais léger. Tu danses avec le bruit, avec le silence, avec le chaos, avec l'ordre. Chaque mouvement est un jeu, chaque erreur, une étape dans le rythme. Même la défaite contient de la musique si tu la prends légèrement. Tu trébuches, tu ris, et dans ce rire tu sens « ce n'était jamais dangereux, ce n'était qu'une danse ». Et vois le paradoxe, c'est justement parce que tu as perdu le sérieux que tu peux t'impliquer pleinement. Tu aimes plus profondément, tu ris plus fort, tu pleures plus clairement. Mais tu n'es plus prisonnier, car tu sais, chaque rôle passe, chaque masque tombe. Même la douleur devient une note de la mélodie, une note grave qui enrichit la chanson. Tu n'as pas besoin de l'éviter, tu as seulement besoin de l'entendre. La critique de ton patron ne résonne plus comme un verdict, mais comme une réplique improvisée. Un emploi perdu n'est plus une apocalypse, mais un changement de décor. Même le deuil n'est plus un ennemi, mais une couleur dans le tableau, une nuance sombre qui rend l'ensemble plus profond. Cela ne veut pas dire indifférence, cela ne veut pas dire que rien n'a d'importance. Au contraire, tu es plus éveillé, plus présent, mais tu ne t'accroches plus à l'illusion que cela te définit. Tu nages dans le courant sans te noyer. Alan Watts aurait dit « Joue la vie aussi sérieusement qu'un enfant joue, avec une dévotion totale, une énergie totale, et pourtant toujours avec la conscience que c'est un jeu. Un enfant construit un château de sable avec concentration, et quand les vagues l'emportent, il rit. Nos vies pourraient être aussi légères, mais nous nous accrochons à nos châteaux comme s'ils étaient de pierre. La matrice n'a jamais eu de mur, la douleur n'a jamais eu de dents. C'était toujours ta croyance qui la rendait tranchante. Quand tu le vois, tu comprends. Il n'y a rien à défendre, rien qui puisse vraiment te blesser. Et voici la dernière ironie. C'est précisément quand tu cesses de vouloir contrôler la pièce que tu commences à en jouir. Tu peux supporter la perte sans te briser. Tu peux vivre l'amour sans t'y agripper. Tu peux rire même au milieu de la tragédie, parce que tu sais, ce n'était jamais la fin. La vie reste du théâtre, mais tu n'es plus la marionnette qui croit que les fils sont des chaînes. Tu es le danseur qui sait, la musique est faite pour danser, pas pour craindre. Et ainsi ce que nous appelons vie devient un jeu sans phare, ni trivial, ni vide de sens, mais léger. Car le plus grand cadeau n'est pas de gagner, mais de comprendre qu'il n'y avait jamais rien à perdre. À la fin, tout est étonnamment simple. Le rideau se lève chaque matin, les scènes continuent. Le réveil, le café, les embouteillages, le sourire dans le couloir. Mais maintenant tu sais que ce n'était jamais une prison. La blague n'est pas que tu étais piégé. La blague est que tu étais libre depuis toujours et que tu achetais seulement des billets pour la pièce. Peut-être ris-tu même de tous ces efforts que tu as faits pour sentir des chaînes qui n'existaient pas. Peut-être respires-tu plus profondément parce que tu sens rien n'a jamais pu vraiment te blesser. C'était toujours du théâtre. Et dans ce rire se trouve la légèreté, la reconnaissance que tu peux entrer dans la danse à tout moment, sans peur, sans fardeau. Que la matrice n'a jamais eu de mur, seulement des décors. C'est comme se réveiller d'un rêve. Pendant que tu rêves, tout paraît réel. La fuite, la peur, la poursuite. Ton cœur bat, ton corps transpire. Mais dès que tu te réveilles, tu ris.
Pas parce que le rêve était insignifiant, mais parce qu'il n'a jamais eu le pouvoir de te détruire. La vie est la même. Tant que tu dors, tu crains. Dès que tu vois que c'est un jeu, tu respires libre. Ou comme un miroir. Tu y vois ton visage, et parfois tu confonds le reflet avec toi-même. Tu le critiques, tu l'admires, tu le détestes. Pourtant le miroir reste intact. Voilà ton vrai soi, intact même quand les rôles changent. Parfois, une seule image suffit pour comprendre. Un enfant qui court après des bulles de savon, rit dans le jardin. Il sait qu'elles vont éclater, et c'est justement ce qui rend le jeu amusant. Les adultes voient des bulles et disent « illusion ». L'enfant voit des bulles et dit « jeu ». Peut-être est-ce là la sagesse la plus profonde. Tout est jeu, tout est danse, tout est musique qui se joue elle-même. Tu peux t'efforcer de contrôler le rythme, mais plus tu essayes, plus tes pas deviennent raides. La musique rite ton effort, parce qu'elle a toujours coulé. Ce n'est que lorsque tu lâches prise que tu danses vraiment. Voilà la dernière ironie. L'univers n'a jamais exigé de tickets. Nous nous les sommes vendus à nous-mêmes jour après jour, juste pour être sûrs de prendre la pièce au sérieux. Et tandis que nous nous plaignons de la rigueur des contrôleurs, les portes étaient ouvertes depuis le début. Le rideau tombe, le rideau se lève, les scènes viennent,